Nah, ini saya tanamin singkong nih. Sama itu aja tuh jam. Bukan masalah kesingkongnya. Ini apa, Bang? Apa namanya, kita lanjutin dah. Nah, dia nggak konsekuen sama saya. Wah, pondok-pondok teh. Hei, ngapain sih tuh? Eh, Bang, nanam singkong ini. Kagak sih teh. Emang kenapa? Bang, sorong kok. Emang ngajakin gak keras kenapa? Ya kagak resep saya. Konten udah lama-lama kagak bikin teh ada di sini teh. Iya, jadi gitu, Bang. Saya bukan kagak bikin konten. Jadi nih, kita Jadul Plus ini punya tani juga di sini. Punyanya Bang Maman. Nah, ini saya tanamin singkong nih. Sama itu ada tuh pun jambu kristal itu. Ya, bukan masalah ke situnya. Ngapa, Bang? Saya kan udah tanda tangan kontrak sama ente. Oh, Berapa episode. Nah, jadi produk nggak produksi mulu, gagal karena nggak ada ente. Jadi gimana Oh, ceritanya ya nih? udah teken kontrak ya. Tapi kontraknya tapi tanda tangannya sama siapa ya, Bang? Lah kan waktu itu di episode pertama udah tanda tangan kontrak sama saya. Oh, udah tanda tangan kontrak ya. Iya, saya lupa, Bang. Ya malum orang tua, Bang, lupaan saya mah, Bang. Ya, bukan masalah lupaan, ini kan masalahnya followers kita kan pada nanyain. Udah pada nongok ya? Iya. Ya, tapi Bang, ini udah kelar ini, di kita udah kelar. Ya ntar apa namanya kita lanjutin dah gitu. Bukan masalah dilanjutin, Bang Culai. Bang Culai itu nggak konsekuen sama saya. Oh iya. Konsekuen asih, Bang, ada Bang. Konsekuen itu istiqomah kalau bahasa agama. Oh, istiqomah. Apa? Serius kalau bahasa kita. Oh, serius. Nanti emang serius nggak nih? Ya, serius, Bang. Bukan masalah serius kagak. Jangan ketawa deh, Bang, dah. Iya. Saya nggak harus sekolah ketawa. Jadi abang kita yang marah ya, Bang? Bukan marah lagi, saya serius marah nih. Iya, masih nggak punya duit ya, Bang. Karena ya duit mah gampang. Iya, Ya kan adanya kemarin, jadi di mana saya ngasih duit. Cuman transfer saya nomor rekeningnya saya nggak tahu, Bang. Saya bingung ini. Tuh, itu dia tuh. Iya, bingung saya jadi Itu transfer masalahnya. kemana gitu. Ya kan kita kan apa, penonton kita udah banyak. Ente nggak ngerti followers dah. Oh iya. Penonton tuh ngikutin kita. Penonton ya. Di TikTok juga nanyain mulu pada orang main teh. Oh, sama saya? Iya. Oh, berarti saya udah banyak orang kenal ya, Bang? Udah banyak orang kenal. Alhamdulillah itu ya berkat dukungan Mas Saudara juga sama Pak Kameramen. Ya mudah-mudahan aja nih buat penonton nih nanti saksikan nih setelah dari kebun nih udah ligar nih, udah semua udah kelar, kita lanjut lagi syutingnya gitu. Umelin saya ini. Iya, masalahnya kan itu yang jemuran dua itu kan kagak jadi-jadi mulu itu. Karena ente nggak ada mulu. Iya, itu kenapa itu, Bang, udah direkam jadi kagak kerekam itu? Kameramen oneng. Ganti, Bang, nanti ganti. Sama kamera apa? Saya mau ke 8 kayak mau 10 saya bisa ganti, Bang Culai. Iya. Cuman permasalahannya ini nih, ente kabur nih dari produksi, ente dari produksi. Kagak, Bang, saya kagak kabur, ada saya di rumah. Nah, itu kan bilang-bilang sama saya tuh kemari. Ada di rumah, ya kan tadi kan apa namanya saya mau WA kan tadi abang takut saya repot. Abang kan banyak gawean. Bakalan lagi garap ini ya. Iya. Lagi garap film. Oh gitu, makanya tadi saya share tadi di grup, Bang. Gitu. Saya nggak perlu di share-share di grup, nggak perlu. Oh begitu. Kagak. Oh, jadi ceritanya abang marah sama saya. Marah saya. Oh iya. Saya kagak resep kalau bicaranya. Iya. Kan susah nyari ente. Oh, iya. Langka nyari ente. Ya lah, nyari kita di lubang gasir ada, Bang. Lubang gasir tuh. Ketawa. Ya emang begitu. Saya walaupun saya saat ini marah sama Bang Culai, saya nggak bisa marah karena dia orang-orang lucu. Iya. Jadi susah saya marah sama dia, makanya saya kalau misalkan kehilangan dia aduh repot banget. Oh, jadi cerita ini mah abang marah sama saya, Bang? Marah tadi saya bisa nyari-nyari ke muter-muter ke sana, kata di kebun Bang Maman Kurik jauh banget. Nggak tahu di mana, di gombolan sini nggak tahu. Tuh, coba di gombolan aja tuh masih dicari, ambil lagi di lubang semut. Culai teblak gitu loh. Oke. Buat Ntar dulu, jangan ngobrol kayak dulu, Oke. itu mau kemana? Iya. Kalau masa duit saya bagi deh duitnya. Oh gitu ya, Bang, iya, Bang. Iya, benar-benar. Bagi, tinggal minta aja tuh sama si Irwan Toge, Iya. kameramen kita. Ya, cuman dia transfernya bingung, Bang, nomor rekeningnya berapa? Makanya Saya bingung. ntar nih habis ini kita pulang nih, kita buka. Nah, Oh gitu, kita buka ya. Ah, nomor Oke, rekening, iya. nomor rekening. Apa ntar malam kali kita syuting, Bang? Ntar malam bisa, cuman permasalahannya ntar kan kita pulang nggak bareng. Bang Culai nggak pulang bareng sama saya. Ntar saya baru ke kiri, Bang Culai baru ke kanan. Bareng lah, Bang. Lah emang saya mau di kebun baik, lah tua di kebun ntar saya. Ente pinter banget acting, begini aja deh. Saya serius nih, ntar acting depannya. Oh begitu ya gawe. Lah, masa kita di kebun baik Tuh. tuh. Atasan saya telepon dulu, Bang. Tuh kan ya. Iya, kita dulu, Bang, ini. Ah, tidak ada aku yang ngobrol sama Kontrak. saudara dah. Aduh. Aduh. Lalu siapa nih, Bang? Bingung dah saya sama saya nih. Oh, kameramen anu siluman. Kau siluman. Iya. Ya, assalamualaikum. Apanya? Deh, saya masih di kebun, Bang. Nih sama Bang Sakri. Oh gitu ya. Oke, Bang, ntar saya hubungin Bang Arif ya. Oke, dia udah ngebel belum? Bang Arif udah ngebel belum? Belum. Oke, siap Bang, siap. Oke, Bang. Iya Bang, yuk. Oh, jadi Lu apa nih? Bang Joyo, kameramen terselubung ini. Kalau tersembunyi kita, Tersembunyi. mau ngapain dia? Mau kabur lagi sama kaburan deh? Iya, dia ngajakinnya. Ngajakinnya lo, saya bingung Bang, terus terang aja. Saya milih main film apa nyalo gitu kan, saya bingung. Ya sekarang mah begini, sekarang saya tanya nih Bang Sulai, Bang Sulai mau ikut kru Jadul Plus lagi apa enggak? Ya tetap ngikut dong, orang follower kita udah banyak lo, gimana sih Bang? Abang ngajak banyak. Ya bukan kalau seumpamanya. Bisnis motor. Iya, Bang, kita broker Bang, kalau kata bahasanya broker kita. Broker. Calo. Iya, bahasa elitnya broker. Broker. Iya. Lu ngerti bahasa gitu? Wah iya, kita kan lama main di sana sama orang gedean. Jadi gimana Bang? Bagaimana jadi ceritanya nih? Jadi begini Bang Culai, kalau emang ente ikut serius ikut di Jadul Plus gitu kan. Nah, ini kan banyak nih orang-orang pada nanya ente nih. Iya. Kalau emang ente mau ikut sekarang. Kalau kagak nih sama ganti ntar ente pemerannya. Oh, sama diganti? Iya. Oh, emang ada yang bisa yang kayak saya ganti? Ya, saya nyari dulu. Oh iya, oke. Siap Bang, siap. Serius nih? Iya, nanti abang kalau mau transfer saya ke mana Bang nanti Bang? Ya makanya ntar kan nih kita pulang kita bikinin nih rekeningnya nih. Ah iya. Bukan benar. rekening listrik. Oh iya, benar. Rekening apaan? Oh, rekening apa ya? ATM ntar saya bikinin. ATM yang digesek dulu gitu. Iya. Kayak orang-orang ngambil duit, orang gedean gitu digesek Iya. dulu. Oh. Ente saya tahu punya ATM, ATM masih bagus banget, masih plengkung banget, masih lurus banget. ATM apa itu? Enggak pernah ngambil duit berarti itu kalau begitu tandanya. Kalau yang di bulu tuh sering ngambil duit. Oh gitu. ATM. Saya bukan ATM Bang. Apaan? Yang punya Apaan? kartu apa? Kartu apa? Jadi nih sekarang nih saya udah kemarin jam berapa nih kira-kira? Ya kurang lebih jam 5 lewat lah Bang. 5 lewat. Nanti kalau pulang dari sini jam berapa? Ya ntar habis pulang dari sini kita mandi apa sama Mas Yogi langsung kita ngeluncur ke sono dah. Pengen dia mah pengen ngulek singkong katanya Bang. Dulu singkong yang dari atas masih nggak ada no? Masih ada? Masih nggak ada. Dikolek aja Bang kalau bisa mah Bang. Nggak tahu dah. Ya Dikolek. pokoknya sekarang begini. Sekarang kita pulang nih. Kebetulan juga kebetulan masalahnya pulang nih jam segini pulang. Iya. Sekarang kita mandi dulu ke rumah saya. Nah, kita bikin lagi tuh yang jemuran kedua. Yang jemuran kedua. Langsung saya tanda tangan kontrak, langsung saya kasih duitnya dah. Iya. Yang penting bikin ATM dulu. Iya, cuman apa namanya anu saya kostum saya gimana Bang kalau kostum saya belum ada? Ya, entar itu kan yang di ke-1 part satunya ada. Part satunya ada. Lihat aja tuh kostumnya apaan tuh. Oh iya ya, mudah-mudahan siapa namanya kostum. Kalau saya mah ingat. Iya. Kayaknya kostum saya baju ini baju mana ya? Bukan hitam. Oh baju hitam ya, baju hitam celana ituan ya, bukan celana panjang ya? Oh iya. Oh, celana panjang model kayak apa? 3/4. Oh model begini. Iya. Celana panjang model begini. Iya ada model begini, ada Bang banyak. Banyak sama pici kayak si Irwan gitu ya punya. Iya, tipe kupluk begitu. Oh, tipe kupluk. Iya. Saya pakai jaket apa kagak waktu ya? Ya kagak lagi bikin yang jemuran. Oh, yang lagi bikin jemuran ada kuntilanak. Iya. Ya kita mah kita perlindungan aja. Iya. Udah begitu aja. Oke. Pokoknya ente dia sama saya jadi nih ya. Jadi. Jadi tanda tangan kontrak jadi nih. Siap. Pergi lagi nih. Oke siap. Kalau pergi sanksinya apaan? Ya sanksinya mah apa? Beda ikat. Oke guys, gitu aja. Oke guys. Gua sama Bang Culai ini, gua sudah lama gak ketemu temen nih, bikin film aja susah karena dia pemeran gua yang paling tokoh yang paling keren dia, apaan be bisa. Artis nanam singkong. Nanam singkong masa kan malu sebagai saudara. Oke begitu aja, Bang Culai, saya tunggu tadi di rumah ya. Oke siap. Oke Bang Sakri. Kita tutup tuh ya. Oke coba siap. Ntar saya mau ngeliat, kita tutup tuh karena ngomongnya sama proses. Iya. Ya, saya pulang ya. Siap Bang. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Oke guys, itu gua ditegur udah sama Pak Sutradara, ditegur. Ya, emang gue sih kagak syuting, bukan apa lagi sibuk ada kebon. Nah, ya pokoknya tunggu dah tanggal mainan. Entah malam mulai proses lagi. Oke, Bang Culai nanti mau Syuting lagi. Nah, sampai jumpa di season yang akan datang. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.